Oke guys, jadi kali ini aku bakal nonton Indonesian Idol di cafe kita deh pokoknya. Jangan lupa ikut keseruan aku. Oke, sebelum menonton Idol di cafe, kita nonton Asmara Genzuk dulu. Siapa yang buat nyaman? Yuk, let's go, one more time. Dia buatku nyaman. Dalam hangat apa? Dalam hangat pelukan. Dia berasa yang mengerti yang ku rasa. Hanya dia. Let's go, kan ku orang itu di luar samudra. Lalu itu jual samudra. Mana suaranya? Coba sambil menjaga hatinya dong. Apapun ku lakukan untuk dirimu sayang, oh menjaga hatiku. Yuk sama-sama kita bilang. Berdamai dengan apa yang terjadi. Kunci dari semua masalah ini. Jujur apa? Let's go. Jujurlah mudah untuk melangkah pergi. Saat dia pergi, sungguh bahagia.